Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tini kha video ma tei bai phiu nrao snung lanaima baoh ye, editing khe naima. Editing se mobile dei edit naima. Brouh thanng khe brekhe keni khe nai. Abo mang no no phnuh nai sei. Je rung ya khorao, je si ya khorao le boro naimai ou. Ang editing phnuh naima sa nai, nrao ro nai lalai di. Khe nrao bujumai ya phnuh tong nai. Khe bujumai ya rao, ang edit mo kaham khe explain khe ye purbe ni khe brekhe edit nai no no phnuh nai. Nrao phorom chu khe boro nai la di. Nrao choungmai ou brouh keni brekhe ongmai mi abo dei rao. Nrao siyangmai ou hing khe abo na brekhe khe nai no no phnuh nai. Aini editing solve khemo nrao skip khe mani full khe nai ye tong di, ang nrao no phnuh nai. Ang abo sapai edit naima apps khe KineMaster sei, Play Store wo mai ou abo KineMaster apps khe. Arpho Play Store wo khe watermark nang sei. Watermark hingmo khe abo Make with KineMaster hingmo abo mano se watermark hing yag ou, abo watermark nang sei. Aini thing khe watermark kroi abo bai edit ou. Khe joto no je simchunai romchunai le bo ang video no no phnuh mi sei, nrao nailai ye tong. Bo sak being brouh bangma da le sa ou ma bungma brekhe keni kam bo. Brekhe keni khe mai mi hing abo dei rao ada le sanai tong ou. Khe nrao pho abo dei keni khe mchu khe, bo aini video solve pho nai di ang khe phnuh nai. Aini pal keha no khe nai, bo no ang keni khe nai. Ke le borao brouh thanng sar pho peng khutai juda khe khe nai, brouh le thanng ha, abo dei khe khe nai. Aini ang sapai edit mo rao aini pho tong ou, nrao aro screen no phnuh nai, aro nailai di. Abo ang thanng khe ma da le si ya khoro brekhe bungba keni mstung ni abo dei rao. Ada le being bai sung pha le aini mta se hing se. Being si ya rao no sa hing khe, are no le sole kha le hing abo dei rao. Akhe sa o na khe. Bo ye, no pho abo dei khe khe mchu khe, bo video nai di, nrao snung lamai ou. Khe, tala video editing ang phnuh nai, thana. Bo se aini pal, bung no ang la nai, bung no ang thanng khe nai, bung sa ni keni ka nai se. Nrao nai tong di, brekhe ong no. Taoh mung thanng no ne, bo khutai le kroi nai se kaham le. Kaham le kroi nai, tre kaham le tong nai. Ang taoh wo camera la phnuh nai, brekhe camera bo keni khe nai mani brekhe la nai, ang bo phnuh nai, nrao nai tong di. Taoh le nrao nuh nang na, ang bo no brekhe la nai sa nai. Bo khe, taoh bo no bahcha ri nai. Bo camera la naima khe, bo no are screen no se ye lock khe ra nai, abo AEAF lock hingmo khe nai. Khe pai khe bo no capture khe nai ang. Sapa capture nai. Aka pai ra khe. Bo mobile no thela khe ni ya ja thir tui nai. Ahai mo. Taoh le, ni khutai skouh di. Khutai skouh jang tui phai di. Body sodi are khe phaing khe di. Jang nai hing di, jang mobile nai hing di, body sodi. Bas, bo sa nung ra ha, sapa le bo sa nung ra ha. Abo AF lock khemo khe, kau khe, wa phuih khe wa ha phuih are thanaima, abo ma khem se. Taoh khe tei phone sapa bo nang keni khe khe phnuh nai, nrao nailai di. Taoh ang KineMaster wo hah nai. KineMaster wo hah tong ou, create new khe nai. Khe bo 6.9, 16.9 khemo boro hah nai. Khe tei phone sapa bo no select khe nai. Select khe ha, taoh kaha select phi nai. Taoh kaha select phi nai. Bo no select ha, khe bo taoh le keha chouh no tong ou. Taoh khe bo no brekhe keni khe nai ang nono phnuh nai. Bo no khe layer wo tinang nai. Layer duplicate as layer khe nai. Khe bo tola phai nai. Tola phai khe bo ro copy nai. Bo no delete nai ha. Khe bo no brekhe khe nai khe, bo phai tong, bo chaya khe nai. Bo no khe nai. Khe ye, bo no cropping yo tinang nai. Cropping khe ha. Cropping khe khe. Khrouh ya khong tong ou, te tasa nang nai. Cropping khe ye, bo. No ta ator ri nai. Bo no sorgo wo khroh khe nai. Bono khe khepai khe, bono khe, are khe edit pai khe, capture khe nai. Capture and save. Taoh khe, aro nini gallery yo thanng nai nai. Gallery yo thanng nai nai. Nrao mtui ro siyang hala nai di. Purbe ni khe bini sapang thanng ha. Tre sampha khe khe sampha khe bo khe mai ou. Bono edit khe khe phi cropping khe nai. Ong thanng ha, bo purbe ni khe sapang thanng. Nrao mtui ro bo, nrao join si tong, nrao salai di. Edit mo le bsa nung ha. Je taoh bo video nai tongnai rao, nrao buju mai ya khe aini comment wo sa di. Khe brekhe edit khe mi, abo dei rao pho no sa di. Khe buju mai yamo pho no sa di. Khe ang siya khorang bo ye phruhmo sei. Khe, nrao bo video no naitho khe subscribe, likes, comment and share joto no khelai di, je rung ya khorang snung la thou, joto no rung thou hing ye phnuhmo ong bo ye. Tini ni video le aini le bsa nung ha, next video malai phi nai, bye.